And difference dey now. Oya, come. Come and show you the iPhone 16 features. Continue. Okay, now, the thing get the brightest flashlight for this world. Okay, example now. You on the flashlight now. Shebi you see am? You see as everywhere bright, abi? Then you off am back. You don see am? Na this flashlight make everywhere bright like this o. The thing get the baddest flashlight you go ever see. And followed by the camera. This camera now, e fit zoom am from here go your village, from Lagos, e fit zoom am enter Benin. Eh? Get. So see example now, as you zoom the camera, dey zoom, dey zoom, dey zoom. See now, we don see that boy wey dey thief meat, abi? You see that boy wey dey thief meat? Na only this iPhone 16 fit zoom person reach that level. So wetin you dey wait for? And again, the third feature, which is the best, no be other iPhones wey be say if you don on airplane mode, nothing go happen, your internet connection and everything no go work. But this iPhone 16, see this iPhone 16, anything go make you on the airplane mode, vroom, fit your phone dey fly. If you fly go anywhere, in the form of plane. So wetin you dey talk now? You dey buy abi no dey buy?